Diyos maray na hapon sa Indugabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indog mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, pagpicture o pagtext o rugna sa laogan Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po kita para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, pray for us. Oratio Imperata, pamibi, laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imo pangataman. Sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagkasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-inita, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa saimo kami, minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligrunin mga kalamidad, natural man o kagibuanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kad sa imong linalang, asin mga matinabag na parasurogan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, memorial ni Santo Tomas de Aquino, padi asin doktor kan simbahan. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for the birthday blessing to Nelia Moran, kahagadan ni Rachel Ann Moran, para kay Emil and baby kan Miraballes family. Thanksgiving and full recovery of Samantha ni Samantha Mendoza. Pasasalamat man kan Marilia family. Thanksgiving for the 69th birthday of Armenia Ante, kahagadan ni Delphine Rian Ante.
Pasasalamat man kang Samar family. Espesyal na kahagadan, special intention for good spiritual and physical health and safety of my family, kan Asupardo Cantara family. Special intention, prayer for fast recovery of Antonio Leron, kahagadan kang Leron family. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Sonia asin Amalia, kahagadan ni Melissa, kay Stephanie, ni Mr. Ramon Santillan and family, kay Melanie, ni Carla Dayap, sa kalag ni Cipriano, ni Ramil A. Namia, kay John Ray, kahagadan ni Kai Murillo, kay Julius, kang Nunez and Bontia family, kay Arsenio, ni Medi Simanes and family, kay Adela asin Enire, kang Mangampo family, kay Armelina, ni Marites Himoro, kay Froilan, Higino asin Joscoro, kang Asupardo Cantara family, kay Pedro asin Azerith, kahagadan ni Rochelle, para sa 11th year death anniversary of Demetria, ni RJG Manzanades and family, para sa 10th death anniversary of Julia, ni Maridel Balaguer, and para sa kapahingaloan kan kalag ni May, kahagadan kang Boragwis Elementary School faculty and staff. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon, Father. Nagkakatiripon po kita ngunyan sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa into. Asin sa imong espiritu. Enero 28, kinigiromdom po niya to ang memorial ni Santo Tomas de Aquino, St. Thomas Aquinas, sarong padi, asin doktor, kan sa tuyang simbahan. Ginamit niya an sa iyang talento, kakayahan, lalong-lalo na sa iyang kanunongan sa pagsunod, pag-utob, kan kabutan nin mahal na Diyos, plano nin mahal na Diyos para sa iyang buhay, para sa ikararahay, kan komunidad Kristiyano. Kaya siya ang patron kan mga universities, colleges, dahil kan sa iyang kanunongan. Kaya magdulok po kita sa iyang tabang asin intersesyon. Tanganing kita man, ano man ining regalo na inako niya to hali sa kagurangnan, magamit man niya to ini para sa iyang dakulang kamurawayan, asin magamit ini sa pag-utob man kan sa iyang kabutan, asin planos sa tuyang buhay. Ngunyan, midbidon ta na po ang sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen.
Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamibi kita, O Diyos na naghimo kay Santo Tomas na magbagantog sa kahigusan para sa kabanalan, asin sa kaurupan para sa banal na katukdoan, warasan sa mo namimibi kami na mamidbid sa lunong sa mga itinukdo niya, asin mag-arog kan mga ginibo niya. Uli kay Hesu Kristo, kagurang na niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niyato ang enot na babasahon. Pagbasa, ginuno sa surat sa mga Hebreyo. Antugon, anino sana kan mga karahayan na maabot, bako an katunayan kaiyan. Kaya dai, makakapabanal sa mga minadulok sa Diyos, sa paagi kan mga atang na daing patod idinudulot taon-taon. Kung talagang nakakapabanal, dai nakuta na magpaparadulot kan atang. Huli takon an mga parakasala, nalinigan na, dai nakuta na mag-iisip na sinda igwapang kasalan. Alagad sa mga atang na iyan, ipinapagirumdom taon-taon, sa mga tawo ang sa indang mga kasalan. Huli taan dugo nin mga toro, asinin mga kanding, dai makakapara kan mga kasalan. Kaya kan si Kristo magdigdi sa kinaban, inian sa iyang sinabi. Mga atang asindulot habo mo, kaya sarong hawak tinagama mo para sa kuya. Holokausto asin atang para sa kasalan, dai mo nagustuhan. Kaya ako nagsabi, uya ako, O Diyos, sa pag-utob kan sa imong kabutan. Siring sa nasusurat, dapit sako, sa linokot na libro. Enot na sinabi, mga atang asindulot habo mo, holokausto asin atang para sa kasalan, dai mo nagustuhan. Mga bagay ini na idinudulot susog sa pagbuot kan tugon. Dangan sinabi, uya ako, O Diyos, sa pag-utob kan sa imong kabutan. An enot na atang hinahali, asin sinasanglian kan ikaduwa, an atang ni Kristo. Sa bagsik kan kabutan na ini, kita naging banal dahil sa iyang hawak, na inatang makasaro sagkod lamang ni Heso Kristo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uya ako, O Diyos, sa pag-utob kan sa imong kabutan. Uya ako, O Diyos, sa pag-utob kan sa imong kabutan. Mahuyo akong naghalat sa kagurangnan, asin duminuko siya sako. Bagong awit ibinugtak niya sa sakong nguso, awit nin kaumawan sa satuyang Diyos. Uya ako, O Diyos, sa pag-utob kan sa imong kabutan. Atang asindolot daimo pinagmawot, kundi tinawan mo ako nin talinga na bukas sa pagkuyog. Tinutong na atang asindolot para sa kasalan, daimo kaipuhan, kaya ako nagsabi, uya ako. Uya ako, O Diyos, sa pag-utob kan sa imong kabutan. An sa imong katanosan, dai ko tinago sa sakong puso,
an sa imong katotoohan asin kaligtasan sa kuyang ipinagsaysay. Ipinahayag ko an sa imong pagkamuot asin pagkaherak sa atubang nindakulang katiriponan. Uya ako o Diyos sa pag-utob kan sa imong kabutan, ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Sabihin mo, O Diyos, nagdadalog sa mga An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An ina asin mga tugang na Jesus nag-abot. Nagtindog sa luwas kan harong asin pinatabian siya. Si Jesus napalibutan nin mga tawong nakatukaw. Kanan sinugo nag-abot asin nagsabi sa iya, "An sa imong ina asinan sa imong mga tugang, yaon sa luwas asin pinapatabian ka." Si Jesus nagsimbag, "Sisay an sa kuyang ina, asin sa kuyang tugang." Nangalagkalag sa mga tao na nagtutukaw sa palibot niya, asin nagsabi, "Uyaan sa kuyang ina, asin mga tugang, an minautob kan kabuutan ni Diyos, iyan an sa iyang tugang, asin sa iyang sa kuyang ina." Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Paghurup-hurupan tayo ning mismong hapot, asin tataramon kan sa tuyang kagurangnan digdis sa tuyang ebanghelyo. Sisay, an sa kuyang ina, asin sa kuyang mga tugang. How do we know that we are related to Christ? Igwang tulong kriteria na sa paghiling ko, tanganing makonsiderar taan sa tuyang sadiri na sa iyang mga ina asin mga tugang, kay puhan na presente ini sa tuya. But caveat, da ibig sabihin na pinagninigaran digdikan sa tuyang kaguranglanan sa iyang ina na si Birhen Maria asinan sa iyang mga disipulos. In fact, he was trying to mystically elevate Mary as a person, as an example of someone who really does the will of God. And so she is deemed to be the mother, brother, and sister for Jesus or to Jesus. Ang number one criteria, ang family blood is no longer the determining factor that makes us a new family of disciples, but it is faith. Bako ng ining relasyon sa dugo, ang nakakapahimo na kita maging sarong komunidad nin mga disipulos. Alagad po ang pagtubod. Although we believe in that saying na nagsasabi, blood is thicker than water, but today we are being told, sinasabihan kita kan sa tuyang kagurangnan, that it is faith that is thicker than blood. Yan. Nagigikitang magturugang dahil kan paghingowa kan lambang saro sa tuya mga tugang na isabuhay po ang sa tuyang pagtubod. Pagtubod na nahihiling po, natatranslar sa paagi kan pagtiwala, pagkasararo, asin siyempre dedikasyon, nagibuhon kung ano ang dapat, ano ang tama, asin marhay sa satuyang buhay. Ikadua, na konsiderasyon, dapat niya itong paghurup-hurupan, tanganing kita makonsiderar na mga kapamilya, kapuso, kan sa tuyang kagurangnan, iyo po ini. The essence of being a Christian is first and foremost a relationship with Jesus. Kung you claim that you are a Christian, you should have that relationship with Jesus. Iyan ang essence kan pagiging Kristiyano.
You cannot claim to be a Christian without having Jesus in your life, without accepting Jesus sa imo po buhay. Si Kristo dapat po ang sentro kan gabos sa satuyang buhay. We must be connected and related to Him always. Okay, ang ngani tigaapod kitang Christian, narumduman ko sa mga katikista kay ito, itig papagirumdum permi sa tuya, we are being called Christian because Christ, I-A-N. Pag hinali mo si Christ sa buhay mo bilang Kristiyano, ang matatada sana I-A-N, meaning I am nothing. Without Christ, we are nothing. Number 3, criteria. Tanganing kita masabi na mga tugang kan sa tong kakurangan, dapat ang relasyon ta kay Kristo nakabase po sa inaapod niya tong obedience. Dahil masasabi na gusto ta si Kristo, inaako ta siya sa satuyang buhay, kung dahil man niya to siya tig uutob, dahil man niya to siya tig susunod. Obedience, which is doing the will of God. Pagsunod kan sa iyang kabutan. Tadyan kita mamimidbidan po kan mga tao na kita para sunod ni Kristo. Kung kita nagsusunod, kaya nga nitig-apod na para sunod, nag-uutob kan sa iyang kabutan. People will know that we are His disciples if we do God's will. Diyan, as in John sana, that we can be deemed mother, brothers, and sisters of Christ when we do His will. Si Santo Tomas Aquino or Aquinas, iyo ang sarong magayunon na ihemplo na itinataukan simbahan mo niya na aldaw para sa to. Sa lalo na sa lado, kan pag-utob, kan kabutanin mahal na Diyos. He was a very intelligent person. Dakula ang kontribusyon niya, lalong-lalo na sa tuyang simbahan. Kaya nga ni siya ang patron kay ining mga Catholic universities, colleges, and schools. Dahil kan sa iyang kadunungan, perhaps, igwa man siyang darakulang plano, pangaturugan para sa iyang buhay. Alagad mas pinili niya na gamiton ang kadunungan na ini. Utubon para sa iyang buhay ang kabutanin mahal na Diyos. Kaya ngunyan, sa tuyang hagadon, ang sa iyang pamibi as in intercession, tanganing anuman na mga yaon sa tuyang rigal, as in kakayahan na itinaunin mahal na Diyos, magamit man niya to ini sa pag-utob kan sa iyang kabutan para sa satuyang buhay. Sa ngaran ka nama, kan Aki, as in kan Espiritu Santo. Amen. Idinudulot niya mo, anak
Magpamibi ka mga tugang, tanganing anas ako, asinad sa indok atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako on manlugod, kan kagurang na ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na O simbahan. Diyos, ang sakripisyo na maugmang idinudulot sa kafiestahan kan paladan na si Santo Tomas Aquino, magpagayagaya sa imo, ta kaming tinukduan niya, magdusay man kan bilog na buhay sa pagsamba sa imo. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurang Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, huli ta sa fiesta ni Santo Tomas de Aquino, pinapaugma mong gayo an sa imong simbahan na pinapakusog kan panalmingan in maki Diyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kay ba, kan kadakul-dakul na Angeles asin Santos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni Mangangko. Ang langit asin dagat, manokad sa imo, kagurayan. Sana, sana sa Kaitasan, sana, sana sa kaitasan. pananalangan inalipin sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitasan. Sana, sana, kaitasan. Kagurangnan di ka ng gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, taganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat minaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kay ni taynian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan mo kagurangnan, ipinapamalatag yaman. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa kuna ikaw magtatag. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadaan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumdum makaguranglanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga dugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda, sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natuploan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa rual daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin warasan sa iya, ang katuninongan, asin pagkaburonyog, sosog, sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya na ihiras sa lambang saro, ang inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga dugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong.
Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming pinabasog kan mga langit no nakakanon, mapakumbabang nagngangayo-ngayo sa imo namantang nagsusunod kami sa mga paghulit kan paladan na si Santo Tomas de Aquino. Padagos kaming magdanay sa gawi nin pagpasalamat sa mga balaog na samong inako. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Pagirumdum lang po, iniimbitaran ko kamo sa aga, maselebrar ang parokya kan Chinese New Year. Alas 9 nin aga or 9:30, magkakaigwa kita nin special mass, Chinese mass, digdi po sa satuyang parokya. So, kaya, holiday ba sa aga? Oh, so holiday. So, maghirilingan po kita digdi sa aga para sa selebrasyon kang Chinese New Year. Salamat po.
Ang kagurangnan, mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Dios na mabubuton na sinmaher akon. Ano ba? An aki asin ang Espiritu Santo Amen. lakaw. Tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we oh, teach us how to live the gospel way of love, but chosen by the Lord to lead us all to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility, and perfect joy. Thank you and good evening po.